Datang kekami ing kayarian mu, mamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Mipuri at mirangal ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. Pamuklat a panalangin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Pamidaun karing adorador at karing lady adorer. O Ginu ming Jesucristo a makasaut king Santisimo Sakramento, kaniting kabenyan atiu kami king arapan mu bang abayanan da ka at makipaglame kambe mu king saup na ning grasya mu at alang angga mung pakalulu. Kalupa da ri Pedro, Santiago at Juan a mekaramdam king mapait mung dalum king mula ning Getsemani. Makipaglame kayu kambe ku, ikami man bisa kaming makiramdam keka at manatiling malapit keka. Binye mu karing kekang apostol ing sarili mung katawan ampon daya a migsilbing pamangan a migkalub bie king yatu. Pauli na niti maniwala kami king tune ka pin atyu busal mi. Paintulut mung ikami abayanan da ka. Mau ke ngan keka antimo nung makananu ing pamangau da ring aliwang tau keka. Mapilan kekami balu ra king bukud mung ika ing makayampat kaniting kau. Atin naman balamu e ra pa balu ing ika ing kailangan da. Dapot ding sablang tau king metung o aliwang paralan, pawalang ngan magdulap keka. Ika mung dili ing menalangin king mula ning Getsemani. Ngening bengi aliwa mu ikaming adorador at lady adorer ning Pilipinas ding manalangin, kayagum mi la ring sablang adorador mabilug a yatu. Nasa mi ing samban da ka uli da retang e sasamba keka, ing purian da ka uli da retang mal mu ra at mamal ka ra keka, ing pagkasipitan ming makapaglarin karing kekaming kasalanan, kapamilatan na ning matapat a pamanisi ing makagawang kapamayaran alang-alang king kasalanan ding sablang tau. Ing pakianib mi la ring kekaming nasa karing keka bang keta, ayaplak mi ing makatuliran nang kamuan ning Dios. Layun ming aduan ing kekang bendisyun para karing sablang tau. Anti na ning ika ing sinabi, manyawad ka at mirinan ka, manintun ka at manakit ka, tuktuk ka at mibuklatan ka. Lalapit kami keka kambe ning kekaming kasalanan, kainan at kakulangan, bang aduan mi keka kapamilatan ning nuan ming Indu ampo ding santo, ing pakiramdaman mu ing kekaming kayaduanan king mipmung kababan at kapanaligan. Papalad mi la keka ring kayaduanan mi. Bendisyunan mu rening kekaming kayaduanan, O Ginu, makaibie la sanang ligaya at dangalan keka, at abili ra sana king kasiguruan ing kekaming alang anggang kaligtasan. Anti na ning e mi balu ing sablang dapat ming ipanalangin bang keta pamatulan da ka, paisip mu sana detang bage a buri mung ipagkalub kekami. Mananung ing Espiritu Santo antabayanan na kami, balang mituntun king mayap a pamagdisposisyun ding pusu mi at kaisipan. Amen. King Nuan a Birhen. Itamu ngan pu. Ganakan mu, o kaluglugud a Birhen Maria, king kapilan man alang e maramdam karing keka pepayampun. Minyawad king kekang pamanantabe at saup, a e mu mo sa pekiramdaman. Meyagyag king anti kaniting kapanaligan, lalapit ku keka, o Birhen ding Birhenes, o Indu ku. Magsakdal ku keka king arap mu, makasiklaud ku, metung a palpikasalang sisisi, o Indu ning Berbung mikatawan tau. E mo sa pipasawili ring kayadwanan ku. Bagkus king kekang pakalulu, pakiramdaman at pakibatan mu ku. Amen. Amen. Karing anghel a talaingat tamu, manalangin tamu. O Ginu, aduan mi keka, ipaglualu mu ke sana king bitag da ring mangaroka a espiritu, ipangilag mu kami king tuksu, laban king banal a kalinisan. Itubud mu ring anghel a kekang talaingat, bara keng ipamingwa, at saupan da kaming sumese at mingat king diwa ning kekaming debosyon. Ba keng parating magkamit sikanan kaniting kabanal-banalan a sakramento na ning altar, mandati la sana kekami ing malmung grasya kapilan pa man. Amen. Para karing sablang adorador at lady adorer, manalangin tamu para king pangabuklud da ring sablang adorador mabilug a yatu. O Ginu ming Jesucristo, a parating mamilatan para kekami king Ibpa mung atsu banua, tanggapan mu sana ing panalangin da ring sablang adorador at lady adorers keti Pilipinas, at ding adorador at lady adorers king mabilug a yatu. Kambe ra gagampanan mi ya iting pamaglame, ban ipakilala mi ing lugud mi keka, at para king kapatad mi ing mengalingwan keka. Mayayama keng tatangal king pamanyamba ra, at pamipaligaya ra keka ring sablang anghel ampon santo, a panalangin ning akayabe misan a aldo, king alang kapupusan a pamanangal, king makayama mung lupa karing banua. Amen. Amen. Talakad ta pu. I Kristo mibait ya kekatamu, tara samban taya. I Kristo mibait ya kekatamu, tara samban taya. Tara dalitanan tayang mipmuntula ing Ginu, purian ing kuta ning kekatang kaligtasan. Tara dumurup tamung mipmung kapasalamatan king keyang arapan, purian taya't kapamilatan ning musika. Tara samban taya ing Ari a babie-bie king sablang bage. Uling ing Ginu tamu metung yang maulang Dios, metung a migit maulang Ari karing sablang aliwang dios. Manibat karing kalalaman ning yatu angga king taluktuk ning bunduk, ing sablang bage atyu lalam nang pamag-ari. Tara samban taya ing Ari a babie-bie king sablang bage. Ing dayat malat keya ya, uling gewa ne iti, antimuri ning labuad uling inubug ne naman iti. Tara duku tamu at idaun ing kekatang sarili. Siklaud tamu arapan ning kekatang Ginu, uling gewa na katamu. Siklaud tamu pu. Uling iti ing kekatamung Dios, at itamu ing balayan a papastulan na, ing kawan a tatairan na. Tara samban taya ing Ari a babie-bie king sablang bage. Nung makapakiramdaman kayu keya ngeni, e ko magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ring kekong makatua inyang atyu la king disyerto. Karin inamunan da ku't penyubukan, agyaman karela nang ikit ing depat kung mayap para karela ngan. Tara samban taya ing Ari a babie-bie king sablang bage. Itang lahi sikwil na ku kilub ding 40 banua. Inya kakung sinabi, ding taung deti tune lang alang katapatan, e da la buring pamintuan ding kakung kautusan, uling ning mimua ku karela, simpa ku king e la miras king gabun, nung nu ku mu sana papagpainawan. Tara samban taya ing Ari ning bie-bie king sablang bage. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. I Kristo mibait ya kekatamu, tara samban taya. Talakad ta pu. I Jesus, ing talapanatbus ning yatu. Bayu ing minunang munag ning sala ibat king alang anggang panaun, mibait ka, melakwan kang ligaya antimo king sikanan. Alang kupas a kapanayan ning ketawan nung kenu ya mayayakit ing lupa ning Ibpa. Damdam ka king yaklis nang panalangin ning balayan mu, king aldo iti mabilug a yatu. Ganakan mu, o Ginung Miglalang, ing king banal nang sepupunan ning Birhen karin mikagli ka, at ing keyang laman karin mikatawan ka. Iting aldo ulit-ulit mipanuanan, patutuan na king magdili-dili ibat king kandungan nang Ibpa mu, tinipa ka bang sagipan ing yatu. O aldo, anung nulang banua't dayat malat, ing labuad at ing banua, dadalit da ing matulang pamananggap. O aldo, mipawi king kekeng pagsalbat, a miyatad king yatu king Ari ning kaligtasan. Ikami man, O Ginu, a melinis king sarili mung batis ning dibinung daya, daraun mi ngeni ing masampat a dalit kaniting mal a aldo mung kebaitan, duruk keng mipmung kapangalan. O Jesus, mibait king metung a Birhen, alang kupas a ligaya keka, kapurian king Ibpang alang angga, at king Banal a Espiritu kapilanman. Amen. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan at sikanan. Ing yatu matatag ya pundasyun kapilanman, e ya maugun ing trono mu, O Ginu. Matatag ya manibat pa kanitang minuna, at ika atyu na ka bayu pa migmula ing sabla. O Ginu, ing kalalaman ning danuman, tinas na ing siwala na, tinas na ing siwala na at melingongo. Maigit pa king alingongo ning maragul a danuman, at mayupaya king alun ning dagat, ing pamag-ari ning Ginung Makapayan. O Ginu, ding kekang kautusan ala lang kayangganan, ing kekang tuknangan sidsad ya kabanalan kapilanman. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu ari ya, makagani ya king kamalan. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, antabayanan mu ing kekeng dapat agpang king masampat mung kaburian, bang maging karapat-dapat keng tanggap karing mangayap a kalam king lagyu ning pakamalan mung Anak, a kayabe mung mabibie at mag-ari king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios a alang kapupusan. Amen. At ngeni, gagampanan ing banal tang katungkulan at pauli ning katuliran at lugud. Manalangin tamu para karing kaladua king purgatoryo, lalu na ring tutung mangaintulid karing kekatang panalangin. At antimurin para karing kaladua ring meyangu bie tang kapatad a talaguyud king dapat Eukaristika. Manibat king kalalaman, mamaus ku keka, O Ginu. Nung tatandanan mu la mu ring kekaming kasalanan, O Ginu, ninu ing e miatulan? Dapot ika, patawaran mu kami, nung inya kailangan da kang pamintuan. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na, panayan ke ing Ginu maigit king pamanaya na ning bante king panyatang ning abak. Israel, magtiwala ka king Ginu, ing lugud na alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Iligtas ne ing Israel a balen na king sabla nang pamikasala. Ing alang anggang kapaynawan ipagkalub mu karela, O Ginu. At bustan mung ing alang anggang sala sunlag karela. Ibat karing pasbul ning impyerno. Ikabus mu ring kaladua ra, O Ginu. Mipaynawan mu sa king kapayapan. Amen. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. At bustan mung miras keka ing aklis mi. Manalangin tamu. Ipagkalub mu, O Ginu, ing ding talasuyu mung tinas king dignidad episkopal o saserdotal ning pamagpari ding apostol, matanggap la ngeni king kapulungan ding kekang apostol manggaman kapilan. O Dios, a nung kenu pakalulu ing tau, utang na ing keyang pangapatawad at kaligtasan. Pagkalub mu ing ding talasuyu ning kekaming organisasyun, ding karelang kamag-anak at talaguyud a meko na king bie iti, matanggap la king alang anggang ligaya king pamamamilatan ning kapilanman nuan a Birhen Maria at ding sablang kekang santo. O Dios miglalang at talapanatbus ding sablang talasalpantaya, ipagkalub mu karing kaladua ring kekang meyangu bie talasuyu ing kapatawaran da ring sabla rang kasalanan. Mananu na sanang ding taimtim ming panalangin, kamtan da para karela ing kapatawaran a parati rang pignasan, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing alang anggang kapaynawan ipagkalub mu karela, O Ginu. At bustan mu ing alang anggang sala sunlag karela. Mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Kasuyuan king kasulatan. Isadya tala ring kekatamung pusu't kaisipan tanggap king amanu na ning Dios. Siklaud tamu pu. Ing lubus mayupayang Dios, a lilinis karing labi nang Isaias a propeta, kapamilatan ning mibabayang uling linisan no sana ring pusu tamu't labi, bang maging karapat-dapat tang mipasyag at tanggap king keyang banal a ebanghelyo. Ding ating balugbug kekatamu ban makiramdam, makiramdam la. Lukluk tamu. Pamamasa king sulat nang San Pablo kang Tito. Uling pepakilala na ning Dios ing grasya na para king ikaligtas da ring sablang tau. Ing grasya na yang turu kekatamu ban lakwan tamu ing e mayap a pamibiebie at ing agkat na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan king yatu, kabang panenayan taya itang maligayang aldo. Ita ya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ning Dios at Talapagligtas tamung Jesucristo. Binie na ing sarili na para kekatamu, ba na katamung sagipan king sablang e mayap at gawa na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ituru mu iting sabla at gamitan mu ing ganap mung kayupayan, kabang agkatan mu la at sasabianan ding makiramdam keka. E mu paburen ing lawan na kang mababa ning ninuman. Linigtas na katamu, e uli ning nanumang dapat a mayap a gewa ta mismu, uli na ning sarili nang lunus. Linigtas na katamu kapamilatan na ning danum a paglinis nung nu na katamu dininan bayung pangabait a ibat king Banal a Espiritu. Uling tigtuga na katamung labis-labis ning Dios king Banal a Espiritu, king kapamilatan nang Jesucristo, a kekatamung Talapagligtas. Ban king kapamilatan na ning grasya na, atanggap tamung karampatan king Dios, at maging talapagmana king bie alang angga, a kekatamung panenayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Atyu ne ing amanu bayu ya melalang ing yatu. Kayabe ne ning Dios ing amanu, a nung nanu ya ing Dios, makanyan ya ing amanu. Karetang tinanggap at meniwala keya, binie na ing karapatan maging anak la la ning Dios. Ibat na king kamumulan, kayabe na ne ning Dios ing amanu, at king kapamilatan na ning amanu, lelangan ne ning Dios ing sablang bage, alang nanu man mepalyari king lelangan nune mu king kapamilatan na. Karetang tinanggap at meniwala keya, binie na ing karapatan maging anak na la ning Dios. Atyu keya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalunduman, ay e ne adaig ning karalunduman. Karetang tinanggap at meniwala keya, binie na ing karapatan maging anak na la ning Dios. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya bang munye patutu tungkul king sala, bang king kapamilatan ning pamipatutu na maniwala la ring sabla. Karetang tinanggap at meniwala keya, binie na ing karapatan maging anak na la ning Dios. Aliwa i Juan ing sala, dinatang ya bang munye patutu tungkul king sala. Iti ya ing tune sala a daratang king yatu bang munye sala karing sablang tau. Karetang tinanggap at meniwala keya, binie na ing karapatan maging anak na la ning Dios. Atyu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ing yatu, agyaman lelangan ne ing Dios ing yatu king kapamilatan na ning amanu. Karetang tinanggap at meniwala keya, binye ne ing karapatan maging anak na la ning Dios. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot e re tinggap ding kabalen na. Karetang tinanggap at meniwala keya, binye ne ing karapatan maging anak na la ning Dios. Meging tau ya ing amanu at mekipagnungnangan ya kekatamu. Karetang tinanggap at meniwala keya, binye ne ing karapatan meging anak na la ning Dios. Ikit mi ing kamalan na at mipnung lugud at katutuan. Ing kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Karetang tinanggap at meniwala keya, binye ne ing karapatan maging anak na la ning Dios. Minye yang patutu i Juan tungkul keya, ngana, ya ing amanuan ku kanitang sinabi ku kekayu, datang ya kaybat ku, dapot maigit ya kanaku, uling atyu ne bayu ku pa mibait. Karetang tinanggap at meniwala keya, binye ne ing karapatan maging anak na la ning Dios. Uli ning ganap nang lugud, tinanggap tamu ngan grasya at grasya pa. Karetang tinanggap at meniwala keya, binye ne ing karapatan maging anak na la ning Dios. Binye ne ning Dios ing kautusan king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na at katutuan miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang menakit king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak, ing Anak a kayabe ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Karetang tinanggap at meniwala keya, binye ne ing karapatan maging anak na la ning Dios. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Uli na niti, parati na kayung panalangin manibat na kanitang abalitan mi ing tungkul kekayu. Aduan mi king Dios ing katutuan na kayu sanang kabiasnan tungkul king kaburian na at king sablang beluan at pamanalastas a babie ning Espiritu. Kanita makapibiebie kayu, antimong makananu na kayung buring mibiebie ning Ginu, at parating makatupad ketang babie tutu keya. Ing pamibiebie yu, mamungang miyayaluang dapat a mayap, at dagul ing beluan yu tungkul king Dios. Mipasiknangan kayu sana king maragul a sikanan a manibatan king maligaya nang kayupayan, ban malyari yung akarga ing sabla king mitmung kapibabatan. Pasalamat kayung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na kayung karapat-dapat mirakayanan king sasadya na ning Dios, king kayarian ning sala para king balen a pinili na. Uling linigtas na katamu king upaya na ning karulumduman, at linipat na katamu king kayarian na ning Anak nang pakamalan, a migpalaya kekatamu. Ngana wari, mipatawaran la ring kasalanan tamu. I Kristo ya ing larawan na ning Dios a e mayayakit, at ya ing pangane na ning meto lelangan. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing sablang bage a atyu banua at keti king yatu. Ing sablang mayakit at e mayayakit, pati na ing kayupayan a espiritual, ding gintu, ding pamuntuk at ding ubaya. Ing sabla-sabla melalangan king kapamilatan na at para keya. Atyu ne bayu melalang ing nanu pa man, at miyabe ing sablang bage king kapamilatan na. Ya ing buntuk ning iglesia a katawan na. Anti na ning ya ing panibatan na ning bie ning katawan. Ya naman ing pangane karing sablang mipasublian mie, ban ya ing maging mumunang dili karing sabla. Ing Dios mismu, Biria na king ing mabilug king kadiosan, manuknangan king Anak. King kapamilatan ning Anak, tinggap ne ning Dios ing sarili na, ing meto sikluban. Tinatag na ning Dios ing kapayapan king kapamilatan na ning Anak nang mipaku king krus. Uli na niti, ikwa neng abalik ning Dios king sarili na ing sablang bage, maging keti king yatu at maging king karin king banua. Kanitang misan mirayu kayu king Dios, at meging kalaban na kayu, uli da ring e mayap a depatyu at inisip. Dapot ngeni, king kapamilatan na ning kamatayan na king krus ning Anak na, tinggap na kayu ning Dios king sarili na, ban alapit na kayung banal a maglinis, a alang pangapintas king arapan na. Dapot, kailangan kayu pin manatiling matatag king kasalpantayanan, e matitigatig king kapanayan yu king mipaku ning mayap a balita ing kekayung dimdam. Iti ing mayap a balitang mipanaral karing sablang tau keti king yatu, at aku i Pablo, talasuyu na ku naman ning mayap a balitang yan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Aleluya, purian ye ing Ginu. Purian ye ing Ginu manibat king banua, ikong manuknangan king katasan. Purian ye ikong sablang anghel na, purian ye ikong sablang sundalus na banua. Tara, samban taya, uling ya ing Ginu a Dios tamu. Aldo at bulan, purian ye, purian ye ikong sablang saslag a batuin. Purian ye kakatas-katasan a banua, at ikayu danuman babo banua. Tara, samban taya, uling ya ing Ginu a Dios tamu. Bustan yung ilangan, purian de ing lagyu ning Ginu. Minutus ya at melalang la, king utus na mepilmi ya lugal king kapilan pa man, at e malyaring e la mamintu. Tara, samban taya, uling ya ing Ginu a Dios tamu. Purian ye ing Ginu manibat ken king yatu, ikong dambuhala king dagat, at sablang kalalaman, ikong tidlap at uran, lipat yelu at biga, at masikan a angin a mamintu king utus na. Tara, samban taya, uling ya ing Ginu a Dios tamu. Purian ye ikong bunduk at bunduk-bundukan, ikong tanaman a mamunga at ikong kagubatan, ikong sablang animal, matunud at malyap, ikong sablang gagapang at susulapo. Tara, samban taya, uling ya ing Ginu a Dios tamu. Purian ye ikong ari at sablang tau, prinsipi at sablang mamuntukan, ikong kayanakan a babai at lalaki, matua at pati na anak a malati. Tara, samban taya, uling ya ing Ginu a Dios tamu. Bustan mu lang purian de ing lagyu ning Ginu, uling ing lagyu na maigit ya karing sablang lagyu. Ing ligaya na lalagpus king yatu at king banua, ya ing minye sikanan king bansa na, inya sabla nang memalen karela yang purian ding memalen ning Israel a tutu nang pakamalan. Tara, samban taya, uling ya ing Ginu a Dios tamu. Manatili tamu pung makatalakad. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus king Betlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin, manibatan la king aslagan at kukutang da, "Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Ikit mi yang sinlag ing batuin na king aslagan at dinatang kami keti ba mi yang samban." Inyang dimdam nang Haring Herodes iti, tutu yang megulu isip. Antimurin ing mabilug a Jerusalem, pepayaus na la at tinipun ding pamuntuk da ring pari at ding talaturu ning kautusan at kitang na karela, "Nu ya mibait ing Kristo?" ngarang mekibat king Betlehem, Judea, uling sinulat na pu ning propeta. Ika Betlehem, king sakup nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibatan king balen kung Israel. Inyang pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa, inusisan na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakwan na lang papunta Betlehem a kayabe na niting panabilin. Munta kayu at panintunan yeng masalese ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yu agad kanaku, ban aku man munta ku at samban ke. Meko la kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, kabang dalan ing batuin, ing mismung batuin a ikit da king aslagan, minuna ne naman karela angga king miras ya ing tinuknang tulid na ning lugal a kabilyan ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa. Panakit da king batuin, kalub da king bale, disnan ne ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklaud la king arapan na at simban de, kaybat biklat da la ring regalung darala ra at dininan deng gintu, insenso at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap. King e na la magbalik pa kang Herodes, inyang menaliwa la dalan ding mangabiasa king pamagbalik da karin king karelang bansa. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing Ginu mag-ari ya, o yatu magsaya ka, ikong sablang pulu tumulak hosana. Ing biga at dalundum makapatulug king Ginu, manalampakan king kabanalan at alang pamangibiran ing pamag-ari na. King lagyu nang Jesus, siklaud ya ing balang dud, detang karin banua, king yatu, at lalam ning yatu. Atyu mumuna ing api, sisilaban na lang makapadurut nang kalaban, ing kidlap at pasalan neng yatu, ing yatu gagalgal yang panakit na. King lagyu nang Jesus, siklaud ya ing balang dud, detang karin banua, king yatu, at lalam ning yatu. Malalaso lang anting kandila ring bunduk king arap ning Ginu, ning mabilug a yatu. Ing kekang katuliran sasabian na ning banua, sablang bansa akakit da ing ligaya na. King lagyu nang Jesus, siklaud ya ing balang dud, detang karin banua, at king yatu, at lalam ning yatu. Mibili la king kamarinayan ding sablang sasambang idulu. Detang magparangalan karing idulu rang alang kabaldugan, ding sablang dios da duku la arapan na. King lagyu nang Jesus, siklaud ya ing balang dud, detang atyu karin banua, king yatu, at lalam ning yatu. Ing Sion makiramdam ya at matula ya, at ding siudad nang Juda magsaya la, uli ning kayatulan mu, O Ginu. King lagyu nang Jesus, siklaud ya ing balang dud, detang karin banua, king yatu, at lalam ning yatu. Ginung mayupayang tutu, ari na ka ning mabilug a yatu, maigit ka karing sablang dios a e tutu. King lagyu ning Jesus, siklaud ya ing balang dud, detang karin banua, king yatu, at lalam ning yatu. Kaluguran na la ning Ginu detang masama king e mayap, ing bie ding memalen na ingatan na, iligtas na la karing gamat da ring taung e mayap. King lagyu nang Jesus, siklaud ya ing balang dud, detang karin banua, king yatu, at lalam ning yatu. Saslag ing sala para karing banal, at ing tula karing mayap a pilubluban. Tumula kayu king Ginu, ikong sablang banal, at ing banal nang lagyu kekayu yang pasalamatan. King lagyu nang Jesus, siklaud ya ing balang dud, detang karin banua, king yatu, at lalam ning yatu. Bang ayampang tamu ing kekatang gintu, metung a dalise lugud, at tapat a kaisipan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Bang ayampang tamu ing kekatang insenso, tune pamanalangin at metung a malalam a diwa ning kapibabatan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Bang ayampang tamu ing kekatang mira, ganap a pamagtagulaling king makapakung Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Para king pangapakilala ning kaharian nang Kristo karing misyun, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Para king pangapakilala ning Santa Iglesia karing mipasakitan a bansa, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios, a king pamanantabe ning metung a batuin, mibulalag ya king aldo iti karing Hentil ing kabubugtungan mung Anak, mipmung pakalulu mung ipagkalub kekatamu a makakilala ngeni keka kapamilatan ning kasalpantayanan. Ing miantabayanan kami bang akit mi karing kekeng mata ing leguan ning kekang kamalan, kapamilatan na mu rin ning Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu na ning metung a Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Ngening dinatang na ing kaligtasan at ing kayupayan, at ing kayarian ning Dios, at ing pamamahala ning keyang Kristo. Parati kong magsaya king Ginu, pasibayu sasabian ku, magsaya kayu. Bustan yu ing pamagtimpi yu akilala ring sablang tau. Ing Ginu malapit ya, e ko maliligalig, nune king balang panalangin at panigapung kambe ning kapasalamatan, bustan yung ing kekong kaiduanan miras king Dios. Keka, O Dios, mangaintulid ya ing metung a dalit ning kapurian karing Sion. Bustan mung ing kapasalamatan miyapse keka, a makiramdam karing kekeng panalangin. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Ing balang tau lalapit ya keka, pauli ring mabayat nang kasalanan. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Ding kasalanan mi tutu lang mabayat, patawaran mu la, O Ginu. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Mapalad ya ing taung pinili mu, at detang manuknangan king templo mu. Mikapmuan ke sa karing mangayap a bage king bale mu, king kabanalan ning kekang templo. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Kapamilatan ding makapagmulala mung tanda, pakibatan mu keng mipmung katuliran, O Dios, a kekaming Talapagligtas. Ika ing kapanayan ning mabilug a yatu at ding mangarayung dayat malat. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Ika king kekang sikanan, tatalakad mo ring bunduk, makabatbat ka king upaya. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Ikang mamampat king biung na ning angin, king inge ring alun, at kagutgutan da ring bansa. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. At ding mangalaut diling memalen ning yatu, mipapamulala la karing kekang tanda, kakapmuan mung tula ring mangarayung labuad ning aslagan at albugan. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Delawan me ing labuad a peparanuman, bina meng pepataban, ing ilug ning Dios mipmu yang danum, pepatubuan mo ring karelang tanaman, sidya mu ing gabun. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Tigtugan mo ring keyang dayus, bilsan mu ring tigkal king uran, pepalambut mu la, pepanuanan mu ing pangayarul ning pupul na. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Pitunganan me ing banua king kekang kayapan, at ding bakas mung maglagpo lang kalam. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Ding pastulan king ilang sidsad la taba, at ding bunduk-bundukan makabatbat la tula. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Ding pastulan makapiblas lang kawan at ding lambak makalaganap lang tanam, kukuli sakla't dadalit mitmung saya. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, ing pakalulu nang e kukupas alang angga. Siklaud tamu pu. Manalangin tamu. O Ginung Jesucristo, a ing maragul mung lugud king tau, ya ing pepanatili keka aldo at bengi kaniting sakramento. Mitmung lunus at lugud, manaya, managkat, at matulang tatanggap karing sablang daralo keka. Sasalpantayanan ming tune kang atyu king sakramento, Santisimo Sakramento na ning altar. Ibat king kalalaman ning keyalan ming ulaga, sasamban da ka at pasalamatan da ka karing dakal a grasyang tigtug mu kekami, lalu na ing grasya ning kekang sarili karing sakramento, para king kalam ning kabanal-banalan mung Indu, anting kekeng talapamilatan, at para king makapasubaling karapatan a abisita ra ka kilub niting pisamban. Makipagsalita ke ngeni ing pusu mu mitmung sinta para karing atlung susun a kapagnasan. Ban pasalamatan da ka para king maulang kalam kekang sarili. Ban mamayaran king sablang kalibakan a bumuntun da keka kaniting sakramento ning kekang kasalang. At ban samban da ka mu naman karin a king kekang pangayatsu king Eukaristia. Malalapastanganan ya o makakalingwan. O kekeng Jesus, kaluguran da ka king kabilugan ming pusu. Pagkalungkutan mi ing kekeng keyalan pasalamat king alang angga mung kayapan. Magtantu ke ngeni king saup ning kekang grasya, ing e na ke mikasalang pasibayu keka. At makasalanan ke man, tatagulaling mi keka ing kabilugan ming sarili, ing kabilugan ming kaburian, lugud at kapagnasan, at ing sablang atyu kekami. Manibat ngeni, datpan mu kekami at king kekami ing kaburian mu. Ing bukud mu mung aduan a pagnasan ya ing lugud mu, ing pangwakas a kapibabatan at ing grasyang parating tupad king kekang kaburian. Mamilitan ke keka para karing kaladua ning purgatoryo, lalu na karing meging tutu nang deboto ning nuan a sakramento at ning kekang kabanal-banalan a Indu. Ipaubaya mi la naman keka ring anggang kalulung palpikasala at katatuian o kaluguran ming Talapagligtas. Pakisanmetung mi la ring kekeng kapagnasan karing kapagnasan ning malugud mung pusu. Inya misasanmetung, daraun mi la keka, daraun mi la keka ring kekeng alang anggang Ibpa, at aduan mi keya king lagyu mu at uyam ning lugud na de keka, ing pakiramdaman na la't pakibatan. Pamibule para king kapupusan ning banua. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, deting mitatagan a tauli nang pinandit ning banuang binye na kekatamu ning Dios, paganaka na kekatamu king ing oras mabilis lalabas at kayabe na. Ing bie na ning tau keti king yatu lilipas, metung yang banuang e na magbalik kekatamu kapilan man. Arapan tamu metung ne namang banua a nung nu ing Dios king keyang alang anggang pakalulu ganap neng ipagkalub kekatamu a gamit taya para king tauli at tutu nang kailangan a parasan ning kekatang bie, ing kekatang pamaging banal. E ta kakalingwan king ing banuang malapit nang mapupus, at ing banuang malapit ta nang pagmulan. Dake no ning kekatang bie a mipagkalub kekatamu kapamilatan nang Jesucristong kekatang dibinung pamuntuk, bang kamtan tamu ing bie alang angga. Dirinan nang bie ning milablab a kasalpantayanan, magsakab tamu arapan ning dibinung hostia, a tune at kabilugan nang pagkarinan ning kabanal-banalan tang Ginu, yeng maging ukum tamu king kapupusan ning kekatang bie at kaniting makatakut a pinandit ning tauling pamanukum, ala nang oras a mitagan para king ninuman. Isipan taya ing makuyad nang pandalan ning panaun king kekatang bie kabang pakiramdaman tala ring amanu ning taung biasa. Siklod ta pu. Lukluk. Ay, lukluk ta pu. Eclesiastes. Alang kabaldugan ing sabla, wa, alang kabaldugan, ngana ning talapanaral. Nanu mu ing pakinabang na ning taung alang patugut magobra? Salasali ing panyatang at paglako ring tau, dapot yatu manatili ya antimo ing sadya. Saslag ya ing aldo at kaybat lumbug ya, makanyan ing parati rang daraktan. Tutyup ing angin king mauli at tutyup ya king norte, durut-durut alang patugut ing angin. Mamagus ing danum da ring ilug king dagat. Dapot anggaman ngeni e ya pa mitmu. Kaybat magbalik ing danum karing ilug, nung nu melibatan at mababaldug na naman ing dagat. Miyangganan ing sablang bage king kapagalan. E ya sasawa ing mata king pamaglawe na at ing baluktuk king pamakiramdam na. Itang milyari king panaun a milabas, ya naman ing mapapalyari ngeni, at ing milyari ya naman ing miyuli. Alang bitasang bayu king ilug a yatu, ngarang sasabi ring aliwa. Wen mu, ini bayu ya, dapot e ra balu ing ita malambat nang milyari, bayu kapalinto keti king yatu. Alang maganaka karing bage milyari milabas, at ing mapapalyari ngeni, nuan ngan king panaun a daratang. Eclesiastes. Ating mitakdang panaun para king sablang bage, ating oras ing sablang malilyari keti king yatu, ating panaun ing mibait ka, at ating panaun ing mate ka, ating panaun ing tanam ka, at ating panaun a kekang pupulan ing kekang tenam. Ating panaun ning pakamate tau, at ating panaun ning pamanulu. Ating panaun ning pamaglasak, at ating panaun ning pamanalakad king melasak. Ating panaun ning pamangyak, at ating panaun ning pamangaili uli na ning tula. Ating panaun ning kalungkutan, at ating panaun ning pamanerak. Ating panaun ning pamangalat batu, at ating panaun a tipunan lang pasibayu. At ating panaun ning pamangaul, at ating panaun ning pamamigil king pamangaul. Ating panaun ning pamanintun, at ating panaun ning pamamate. Ating panaun ning pamanipun, at ating panaun ning pamanugse. At ating panaun ning pamangisi, at ating panaun ning pamanulsi. Ating panaun ning pamagtahimik, at ating panaun ning pamagsalita. Ating panaun ning pamalsinta, at ating panaun ning pamamimua. Ating panaun ning pamaggera, at ating panaun a payapa. Nanu mu ing kekatang pakinabang king sablang kekatamung daraptan? Balu ku king bayat na ning papusan ning Dios kekatamu. Dininan na ngang ustung panaun ing sablang bage. Dininan na katamung panaun ban abalu tamu ing daratang a panaun. Dapot kapilan man e na kekatamu dininan sapat a beluan, ban kekatamung aintindian ing daraptan na manibat na kanitang minunang panaun. Balu ku king ing masanting tamung daptan ya ing magsaya tamu, at daptan ing sablang mayap a kekatamung arapat kabang mabibie tamu. Babie na anting regalu ning Dios king tau, king ding sabla sukat lang mangan at minum, ampong magkusuelu king sablang pegobrahan da. Balu ku king ing nanumang daraptan ning Dios, manatili king kapilan pa man, e na sukat pang dagdagan o bawasan. Makanyan ing depatan na at ding tau ya ing karelang galangan. Itang mapalyari, milyari na keta pang minuna. Itang milabasan ulit-ulitan nang papalyarian ning Dios. Ing panaun tune ping maulaga, makanyan man alang magagamit binang alang ulaga, antimo ing panaun mismu. Kapamilatan ning panaun, asalita mu ing alang angga. King matampang pamanggamit kaniti, akamtan tamu ing ligaya at saya alang angga. Ing pamaglabis kanita muli king pangaitulan king api ning impyernu a alang angga. Ing kaisipan dikil king alang anggang tutu ne ping kitmuan kapigaganakan i Santa Teresita de Jesus, inya maralas nang yaklis ing, "O alang angga, alang angga, alang angga." Ding anggang santu pane lang mayayabala king malalam a pamisip dikil king alang angga. O alang anggang tula, o alang anggang kasakitan. Inya parati rang tutukian ing matalinu at maingat nang panabilin ning maulagang Apostol Pablo. Samantalanan tamu ing sablang pamikatagun a makagawa tamung mayap. Nung sakali mate tamu king mismung penandit a iti, ing panlako tamu maging masaya, ninu mu kekatamu ing makasadyang mate a makasabing, ing kamatayan malyari yang datang kanaku nanumang oras, agyang king mismung penandit a iti, uling matampa kong gimpanan ding sabla kung katungkulan? Agyang ding banal dili kekatamu ayaklis da ing, "O kamatayan, bat tutu kang malagwang daratang? Dininan mu ku pang oras, bustan mung mie ku pang pabanua, metung pang aldo, metung pang oras, mapilan pang minutu, bustan mung apayari ku pa mung magaral ding kanakung anak. Bustan mung ayari ku pa ing obrang inumpisan ku. Bustan mung mamayad ku pa mu karing bage kinua kung alang katuliran. Bustan mung alarin ku pa mu ring mayap a lagyung sinira ku. Bustan mung bayuan ku pa mu ing iskandalung pesari ring kanakung amanu, ning marok nang pamamaralan ning kanakung bie." O kamatayan, dinan mu ku mang mapilan a penandit ban manigapu king pakalulu ning Dios, ban yagkas, "O Jesus, sisisi ku, iligtas mu ku." Kapatad, nanu ing gewa tamu king panaun a mipagkalaut kekatamu? Makananu tang gemitan ing maragul nang kapibabatan ning Dios kekaba ning banuang ume nang lumabas? Makananu mu nung Jesus mitula nang sabian kekatamu ngeni, ing panaun mepupus na. Lungub na ko ngeni king alang angga. Atin na ko ngeni arapan ning kekong ukum, at daratang kayu kambe ring gamat a lubas karing mayap a dapat. E ta lilinlangan ing kekatang sarili, kaluguran kung kapatad, a sasabing talasamba tamung bengi da ring makamal a talabante ning Ginu ning Eukaristia. Uling ing makapasubaling dang ala anti kanita, matampa nang aduan kekatamu ing maygit matas a antas ning kaganapan. At uli na niti, sukat tamung munye maygit masolung dake ning kekatang sarili kesa karing aliwa. Kumusta naman ing panaun a sarya tamung ginamit magkapilit karing e ustung kararaptanan? Kaluguran kung kapatad kang Kristo, maglarin ta ngeni karing kamalian a depatan tamu king milabas. Uling ing panaun e na panayan ing ninuman. Dapot ikayu ampo aku, pakamalan kung kapatad, ati ta nge keti kaarapan ning banal a Dios king dalise at kalinis-linisan a hostia. Ipasiag tamu ing tune tamung kabilian. Kalunus-lunus tamung palpikasala king espiritu nang Aring David a sisisi. Siklaud tamu pu. At idaun king Dios ing dapat a kalungkutan para karing anggang kasalanan tamu, lalu na ring kaniting mapupupus nang banua, para karing anggang kasalanan a depatan da ring kapatad tamung adorador at para karing anggang ginudut na king kekatang organisasyun, para karing anggang iskandalu, kalapastanganan at pamikasalang merapat laban king kabanal-banalan a sakramentu, tunggen taya ngening miyabe-yabe ing panalangin nang David. O Dios ko, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Wasan mu lang kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mu kakung kasalanan. Depat mu itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Makatuliran ing parusan mu ku. Marawak na kung manibat na anyang mibait ku. Kanita pang pengagli da ku, makasalanan na ku. Katapatan at katutuan ing kekang panenayan, katmuan mu sa king kekang kabiasnan ining kakung kaisipan. Wasan mu ing kasalanan ku at luminis ku, wasan mu ku at maging maputi ku, maputi pa kesa king yelu. Katmuan mu ku king tula at saya, agyamang pepasakitan mu ku't pepalasan. Makanyan man tumula kung pasibayu, kalingwan mu na lang kakung kasalanan at buren sabla kung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko, ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Ibalik me kaku ing tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Kanita, karing makasalanan matula keng ituru ing kekang kautusan, at keka magbalik la ngan. Sagipan me ing bie ku, O Dios ko, at iligtas mu ku bang matula kung isalita ing kekang pamagligtas, O Ginu. Saupan mu kung magsalita at ikanta ku ing kapurian keka. E mu la buri ring ain sakripisyu, nung ali, keka kakaulang ibie mi ing e mu katulan ain a durulukan. Ing ain ku, O Dios ko, mapakumbaba yang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba kapilanman e ne tanggian. O Dios ko, maging maganaka ka sa king Sion, keka yang saupan pader ning Jerusalem, keka lang italakad kanita. Matula mu lang tanggapan ding ain a karampatan at ain ming durulukan, main keng baka king kekang altar. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Pakaluluan mu ku. Talakad la pu reng adorador at sakad ta king arap. Manalangin tamu. O Ginung Dios, mitmu kang pakalulu at malugud a kapatawaran para karing makasalanan. Pakiramdaman mu ing panalangin mi kabang mitmung kababan ming aduan keka, ing itimawa mu la ing sablang bihag ning mapusuk a paramdam, Mananu na sanang ing amamu mung lunus, mitmung pakalulu nong kalagan karing kekang kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King katahimikan, kaluguran kung kapatad, manaya tamu ing relo ning panaun. Itakda na la ing panyatang ning bayung banua. Bustan la ring kumpana ning pisamban. Wari ding maging siwala ning Dios a mamaus kekatamu, painturu king metung a bie ning grasya, miyayangat kekatamu, kapamilatan ding mismung malugud nang gamat, ibat king burak ning pamikasala. Kaduan da ke bayung banua. Mananu na sana ing lagyu ning Ginu, mipanuanan ya ngeni at kapilan man. Amen. Pupurian da ka, O Ginung Dios. Kapurian keka, O Ginu at Maestro. Alang anggang Ibpa, ing mabilug a yatu duruku ya arapan mu. Ding anggang anghel daralit da ing kapurian keka, ding ehersito ning banua at ding sablang upayang anghel. Ding anggang kerubin at serapin, mamaklis la keka king alang patlud a koro. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios, anghel ding ehersito. Mipmu ya ing banua at ing yatu, Ginu, ing kekang kamalan at ligaya. Kakanta la ring kapurian keka ing bantug a apostol. Kapamilatan ding sablang propeta at ila mismung maintulid king papuri mi. Kapamilatan nitang mayupayang makayimailan paputing ehersito a mibubu king daya na para kang Kristo. At angga karing sikote ning yatu, ing banal a Iglesia a papasyag na ning kasalpantayanan keka. Ibpa, ing kamalan mu alang angga. Ing bugtung mung Anak, tune Dios a sukat misamban. Ing Banal a Espiritu miparalaban maging talapamatula mi. O Kristo, ing Ari ning ligaya. Ikang bukud ing alang angga nang Anak ning Ibpa. Inyang ume na kang mikatawan tau bang keta iligtas me ing katawan, e ka miniwas king kalinis-linisan nang sepupunan ning Birhen. Inyang mitmung tagumpe meng linup ing kamatayan, biklat me karing talasalpantaya ing kayarian ding banua. Makalukluk ka ngeni king dane nang wanan ning Dios, king ligaya na ning Ibpa. Sasalpantayanan mi ing daratang ka ban ukuman mu kami. Uli na nita, pagparalampi mi keka, pagkaluban mung grasya at saup ding kekang talasuyu, uling bibu mu ing kakamal-kamalan mung daya para king karelang pangayatbus. Talakad ta. Tanggapan mu ngan king kapulungan da ring kekang santo king alang anggang ligaya. Maging talapanligtas na ka ning tapat mung balayan, O Ginu, ipagkalub mu karela ing kekang kanuanan uling bandi mu la. Maging pastul da ka, O Ginu, alalayan at parangalan mu la amanggaman king alang angga. Aldo-aldo pupurian da ka, aldo-aldo parangalan da ka. Pasyag mi at paligayan ing banal mung lagyu ngeni't manggaman king alang angga. King kekang maragul a pakalulu, Ginu, kekaban niting aldo, idayu mu ke king pamikasala kapamilatan ning kekang pamaglualu. Pakaluluan mu kami mitmung kapakumbaban ming ipanalangin, O Ginu, pakaluluan mu kami. Ing pakalulu mu, O Ginu, ing malugud mung ganaka parating manatili kekami, uling binili me ing tiwala mi keka. Bukud mung keka, O Ginu, karing ku manalig, e ku sana mabibigu. Panuanan taya ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Purian taya at parangalan kapilan man. Nuan ka, O Ginu, king kalawakan ning banua. Karapat-dapat kang purian, paligayan at parangalan kapilan man. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ku. At bustan mung miras ing aklis mi keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Ginung Dios, ing pakalulu mu e mabilang-bilang, ing kayapan ning kekang grasya alang angga. Babie mi ing kapasalamatan king maula mung kamalan para karing kalam a pigkalub mu kekami. Parating manigapu king kekang lunus at kabang ipagkalub mu ing kayadwanan king magdulap keka, kapilan man e mu painggulutan nune isadya mu la para karing kayablasan a tuki pa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk la ring sabla. Ing bayung banua, magumpisa ne. Metung a bayung banua, a nung nu ta magumpisang pasibayu. Sukat tayang pabanalan ing balang aldo ning daratang a banua, ban mibie-bie tamu king bie tang Kristiana, king ganap a pamamaralan. Sukat tang itagulaling ing kekatang sarili, misan pa king pamanyuyu king kekatang Ginu at Ari, kambe ning mibayung sigasig at lugud. Ing kalikasan, babayu na naman ing keyang sarili kaniting pamikatagun. Ding mahiwagang pamagbayu, mararapat la king mabilug a yatu, kapamilatan ning misteryo na ning aldo iti. Ing Santa Iglesia mismu, pagdulapan na ing ganap a pamagbayung pusu. Daptan ta king kekatang sarili ing metung a pamagbayu ning Espiritu. Sukat tang bayuan ing paralan ning kekatang pamisip at pamanatul karing miyayaliwang bage king espiritu ning Ebanghelyo. Sukat ta lang bayuan ding kekatang pusu, kapamilatan ning ganap a kasuyuan karing aliwa king espiritu ning lugud. Sukat tang bayuan ing kekatang parasan king kekatang aldo-aldo kararaptanan, ban nukarin ta man gagawan taya i Kristo para karing sablang tau. Maging tune tang talapatutu nang Kristo, talasamba na katang benging Kristo. Tara, pagdulpan taya i Kristo, aldo't bengi nukarin pa man, karing sablang tau. Mananu na sanang iting banua, pasulungan ne kekatamu ing espiritu ning tune Kristianismo. Ing banuang iti, milabas yang kasing bilis ning kaybat tamung mepupus. Sukat sa ngening matampang mibule nung nanu ing daptan tamu kilub niting banuang magumpisa pa mu, ban apangaintuliran tamu ing grasya at malugud nang pakalulu ning Dios. Siklaud tamu. Manalangin tamu. Ginung Dios, lawan mu ing metung a bayung banua. Kaumpisa na pa mu, daptan mu, O Ginu, ing panuanan mu kengan kekaban niting banua. At katmuanan mu ring pusu mi king dibinu mung lugud at kambe ning tune lugud Kristiana karing kapara ming tau. Parati kang manatili karing kaladua mi't pusu, ban king upaya ding sabla ming kararaptanan, mipabanalan la. Ipagkalub mu kekami ngan ing bendisyun a kailangan ding kaladua mi't katawan, bang apaintuliran mi ing bie karing banua. Pamatulan mu la ring malungkut, dinan mung kasanwangan ding masakit at babo ning sabla, O Dios. Ibayu mu lub ding palpikasala. Ipagkalub mu ing labis-labis mung kanuanan king banal ming Ibpa, ing Papa Francisco, karing sabla ming Obispo Florentino at pari at karing mabibie king bie relihioso, at detang makianib king kekang pamanyamba king Eukaristia. Tanggapan da naman sana ing maragul mung kanuanan. Sesen mo't pasiknangan ing kasalpantayanan ning pakamalan ming bansa. Dinan mung sala at antabayanan ding makayatu ming pamuntuk. Ikabus mu la ring kaladua king purgatoryo. Aduan mi la ngan deting grasya king kapamilatan ding merito ning dibinu mung Anak a mayayaus, Talapagligtas a mabibie at mag-ari, kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Manigapu ta ngeni king Banal a Espiritu at manalangin king mitmung kapakumbaban. Dinan na katang sala at antabayanan bang keta agampanan talang mitmung katapatan ding kekatang resolusyon. Tata pu, page 33. Manalangin tamu. O Dios, penabilin mu karing pusu ring talasalpantaya kapamilatan ning sala ning Banal a Espiritu. Ing ipagkalub mu kapamilatan na mu rin niting Espiritu ing maging tune keng biasa at kapilanman. Magtamasa king keyang pamagmatula, antabayanan mu, O Ginu, ing kekeng pangimut kapamilatan ding banal mung inspirasyun at atuparan mi sana ing kekeng parasan kapamilatan ning malam mung saup, bang ding kekaming panalangin at dapat magmula lang parati keka at kapamilatan mu matulak lang mapupus kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu. Mamalagwa keng lumapit keka, O Santang Indu ning Dios, pakiramdaman mu ring kekaming kayadwanan kaniting oras ning pamangailangan at ikabus mu kami king sablang kaligaligan, O kanuanan a Birhen. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Ipanigapu mi keka, O Ginu, ing king pamamilatan nang Santa Mariang kapilanman Birhen, ing ipanglualu me iting organisasyun king sablang kasakitan, at mitmung pakalulu mung kambilan karing bitag ning kasalanan ding kabilugan a pusung midudurup king karelang sariling arapan mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin tamu. Ginung Dios, a pepaligaya king nuan a Paskual ning kekang kompesor, kapamilatan ning makapagmulalang lugud karing sagradung misteryo ning kekang katawan at daya, mitmung pakalulu mung ipagkalub king ikami man a kalupa na, malyari keng mangaintulid takman king yumu niting dibinung apunan, ikang mabibie at mag-ari king yatu alang kapupusan. Mananu na sanang ing Ginu king kabanal-banalan a sakramento, misamban ya kapilanman, nuan ya i Mariang pengagling alang bakas kasalanan. Amen. Ipagkalub na sana ning Ginu ing kekatamung keyang kapayapan. At yan nasa. Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum kaybat banua. Apanibatan ing sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kaumilatan ning misteryu ning kamatayan, pangasubli nang mebie ning bugtung Anak, depat mu ing pamanatbus king metung katawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dakal a likat ing bunga ning dapat mung pamangapu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Purian ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing Dios, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Purian ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Viva Jesus! The Lord be adored. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Agkatakan da kayu pung siklaud para king panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, malualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pag-amu-amu mi keka king lupigan ne sana ning Dios, at ika prinsipe ning ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Lukluk ta ngan pu. Mayap a bengi pu uli kekayu ngan. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da ri Dexter and Darwin Timbang, Elvira Ong Lansangan, JC and Princess de los Reyes, Alex San Miguel and family, Alvin Macalino, Engineer and Mrs. Ruben Gilas and family, Daryl Kiok, Dignalak Samana, Julius Garbo and family, Saint Thomas More College, Engineer Lance Agabon, Engineer Teodoro Conwi Jr., Jeff and Sheena Nicolas family, Alice Dayrit and family, Ener and Luz Cunanan, Honorable Christian John Lindo, Camiela Shinasu, Nico and Darren de Guzman, Hermie and Leonie Ocampo and family, OLGP 500 Club members, Machado family, Corazon Lopez de los Reyes, Janet and Doctora Camille Laksamana, Engineer Mark Albert Manahan, Jose Aquino Dizon and family, Carlos Simbol and family, Roland and May Samson and family, Mrs. Evelyn and Mr. Diosdado Macapagal, Engineer and Mrs. Mario Dennis Lumpay and family, Marites Baldemor and family, Garcia family, Mr. and Mrs. Ernesto Peña and family, Alan and Lenny Madlambayan, Cunanan and Sanchez family, Earl Concepcion and family, Dolor Mangalino and Lenny Haka, Reyne Lexi Austria on her birthday, Mr. and Mrs. Rodel Luna and family, Thelma and Jerry Briones and family, Jovi and Albert Alera and family, BJ and Bang Valenton and family, Ray and Sel Lingat and family, Janine and Jaslyn Garcia, Amy and Arvi Sales and family, Lynette Castro, Mila and Rod Mangalino and family, Jaira de Evangelista and family, Ernesto Yumul and family, Maraden Laksamana, Mr. and Mrs. Danilo Manicdao, Mr. and Mrs. Adonis Manicdao, Christy Sandig and family, Amanda Tuason and family, Mr. and Mrs. Gerald Tongol and family, Sobelia Aesthetic Dermatology, Justin Garcia, Carla Canlas, Nelia Canlas and family, Mora Felisa Mangune, Dison Consenco family, Linola Andres and family, Santos Rivera family, Alicia de Guzman and family, Darwin Angel Concepcion, Michael Tolentino, Marietta Sibal, Edwin Sibal, Liza Ramos Pineda and family, Honorable Rusty Gutierrez and family, Jason Baltero and family, Dexter Celis and family, Annalyn Alfaro, Renato Lagman and family, Marilyn, Sherwin, Esel Joy, and RJ Lagman, John Patrick Palo and family, Elizabeth Basilio and family. Birthday of Angelita Sibal, Roberto Jr. and Shoni Ramirez, Norma and Naira Madlambayan, Ian and Beck Madlambayan, Mr. and Mrs. Noel Herrera and family, Bataan Gas Center Petron Corporation, BM Benny Hoxon, Ami Julian, Alice Navarro, Mr. and Mrs. Lino and Pinky Garcia and family, Mr. and Mrs. Mardy Teng, Somera family, Manalang family, Neil Jesset de Jesus, Alicia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Chua and family, Sub-Zero Ref and Aircon Services, Joan Serrano Nail and Hair Salon, Serrano family, Badeli family, Mr. and Mrs. Marlin and Fernando Lozano and family, Joyce Tolentino and family, Len Tolentino and family, Joshua Ken Policarpio, Policarpio family, Rochelle Nugid and family, birthday of Lit Aurelio, Policarpio Aquino family. Para karing kayadwanan da ri Rick Punsalan, family Ocampo, Dena Galang for her complete healing, Nestor Punsalan, Annalyn Alfaro, Levi Punsalan Care, Tony Romero, MPC family, Norma Tolentino, Doktora Rachel Ann Alfaro, Magde Colado, Carla Castro, Saint Expeditus, Roberto and Daisy Perez, Paida and Benny Manalansan, Legion of Mary Immaculate Presidia. Para karing kaladua da ri Luisito, Jose, Eduardo, Luis Senior, Romilo and Constancia, Shay and Ronaldo, Felix and Aurea, Bernardo, Jericho, Tanisha, Lolita, Rudy, Virgilio, Pedro, Abel, Antonio, Sheila, Constancia, Mamerto, Jesus Senior, Julia, Maria, Pedro, Danilo, Maximino, Juanita, Pasita, Jeremias, Jason, Crescenciano, Rosario, Belinda, Eduardo, Maria Lourdes, Ramon, Robert, Arsenia, Elpidia and Enrique, Antolin Senior, Ligaya, Ana Edina, Leomer, Leonila and Danilo, Jose and Felicidad. Second Lieutenant Salvador, Carmen, Remedios, Dominga, Carmelita, Jose, Rosita, Generoso, Andrea, Nesol, Iluminada, Lucas, Adorable, Buwick, Angelina and Amando, Loreto, Genoveva, Edgardo, Edwin, Regalado, Felicima and Policarpio, Emelita, Bonnie, Maximo and Luida, Rosalina, Fernando Junior, Armando, Julio, Emerenciana, Felisa, Francisca, Rizaldo, Carol, Felix Junior, Felix Senior and Esperanza, Reynaldo Senior, Nicolas, Melquedes and Justina, Quirino, Bob, at para karing malang kaldwa king purgatoryo. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo. Ing Dominggung iti pamagmasusyan taya ing solemnidad nang Maria, Indu ning Dios. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Deng mass sponsors tamu pu, Dizon Consengco family, Irene Lingad and family. Talakad ta ngan pu at makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Repeat the sounding joy. Repeat, repeat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu. Ngening kabengian, adua ing piestang pagselebran tang. Piesta na ning Bayung Banua at piesta na ning solemnidad nang Maria, Indu ning Dios. Ing piestang ning Bayung Banua, malyari tayang ausan a selebrasyun. Uling masaya ya, mamakbung ya. At atin yang firecrackers, fireworks, at masigla yang tutu. Anya, asabi tamu, mag-celebrate tamu ning Bayung Banua. Ing piesta ning solemnidad ning Maria, Indu ning Dios, ausan tayang introspection. Metung yang pamigunam. Iting piesta na ning Maria, Indu ning Dios, ma-eclipse ya. Mipapampan ya kening selebrasyun ning Bayung Banua. Nung inya, ing introspection, daralan na nining solemnidad nang Maria, Indu ning Dios, anti namang sasabian kekatamu, lawen yu pu ngana ning Indung Maria, uling ing e gana-ganang dimdam ku, sisikap ku king pusu ku. Uli nang sabian, e gana-ganang daramdaman ku, pigugunaman ku. Ita pu ing kekatang damdaman king banal a ebanghelyo potang bandang bagya. Panagkat kekayu ngening penandit, ganakan tala ring kekatang personal a kaiduan king Dios kaniting banal a misa. At bang kanita pagdaman na ning Ginu ing kekatang panalangin, agnan-agnan, iyagkas ta pa ing kapanisyan karing depatan tang kasalanan king milabas. Itang pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uling nita ipaganapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Gloria. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Dei Patris, amen. Amen, amen, amen. Manalangin tamu. O tapat at magligtas ming Dios, kapamilatan ning tangunang Maria, ban maging indu ning Anak mu, misapwak ing kekang kapatawaran, kanuanan at bayung bie, pagkalub mu kekami ing kasalpantayanan nang Maria, ban kapilan man parati keng malapit kang Jesus agpang king karumduman ning kasakitan, ban ayatad mi ya karing kalulu at magdili-dili king ketawan. Bendisyunan mu kami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Lolo. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan, aslagan na kayu sana ning Ginu king ganakan na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panuanan na kata sa ning Dios, king keyang pakalulu. Kalugusan mu lang bansa, tumulala at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing keyang kayatulan. Karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sa ning Dios, king keyang pakalulu. Panuanan na kata sa ning Dios, king keyang pakalulu. Mananu na sana ing tau, O Dios, ika ing karelang purian, ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios a maigalang. Det pitakutan nukarin man. Panuanan na kata sa ning Dios, king keyang pakalulu. Panuanan na kata sa ning Dios, king keyang pakalulu. Panuanan na kata sa ning Dios, king keyang pakalulu. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibie-bie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio, ban alang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itang minuna, migsalita ya ing Dios. Karing kekatamung pipumpunan, kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inya marapal lang minta ring pastul karing Belen, at ikit de karin i Maria, i Jose, at ing bingut a makakera king lalamangan. Inyang atangalan da ita, pemalita ra ing sablang dimdam da tungkul king anak. Ding sablang mekaramdam, mengapamulala la ketang belita ra karela ding pastul. I Maria pin, tindanan na iting sabla. Pibulay-bulayan na king keyang pusu. Meko na la kanita ring pastul, paligayan de at pupurian ing Dios king sablang dimdam da at tingalan ya, yang yan itang sinabi na karela ning anghel. Kalabas ning paruminggu, inyang miras na ing aldo, misirkumsisyon ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binye na kaya ning anghel, bayu ya pa mipakagli. Iti kapatad ning mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Magandang gabi po sa ating lahat. At sasabihin natin sa ating katabi, Merry Christmas and Happy New Year. So, 2 oras na lang po, tayo ay papasok na sa bagong taon, 2024. Mayroong isang pari na ang pangalan si Saint Hippolytus sa lumang kapanahunan, na si Saint Hippolytus, mayroon siyang sinasabi po tungkol sa ating pananampalataya. At sabi niya, allow me to quote the English text, "Our faith is not founded upon empty words, nor are we carried away by mere caprice or beguiled by specious argument. We put our faith in words spoken by God, spoken by the Word Himself at God's command, and God wished to win back mankind from disobedience, not by using force or reduce him to slavery, but by adopting him. So, ang ibig sabihin ni San Hipolito na ito po ang kanyang homilya or sinusulat laban po sa mga heretiko na ang kanyang pamagat sa kanyang naisulat ay "The Word made flesh and makes man divine." So, ang kaligtasan ng tao sa pamamagitan ng Anak ng Diyos, ang Diyos ay hindi po gumagamit ng rahas or puwersa, but sa pamagitan po ng pagrespeto ng kalayaan ng tao. So, ang bottom line dito, ang pagpahayag ni Saint Hippolytus na yung ating pananampalataya ay may pundasyon dahil po ito ay galing sa salita ng Diyos. So, maya-maya po ay papasok na tayo sa bagong taon at ito ay may dalawang selebrasyon. Of course, the New Year, and sa ating simbahang Katolika, sinalubong natin ang bagong taon sa ating paggunita po ng ating mahal na inang si Maria bilang Ina ng Diyos. Bakit pa po ay nabigyan natin ng parangal ang ating mahal na ina sa unang araw na taon? May nagsasabi po na nararapat at naaangkop lamang para sa simbahan na simulan ang bagong taon sa pamamagitan ng pagdiriwang na sa pagkaina ni Maria. Dahil po ito ay nagsisilbing pintuan para sa atin patungo sa bagong taon, ang mahal na ina, patungo sa bagong buhay, bagong pag-asa, at bagong pagsisimula. At bakit hindi? Kasi po si Maria ay ang pintuan ni Jesus tungo sa pagkatao. Sa sinapupunan ni Maria, nagsimula ang kanyang personal na kasaysayan bilang tao. Kung buong-buong pinagkatiwala ng Diyos ang kanyang anak sa isang nilalang na kanyang hinubog ayon sa kanyang pag-ibig, anong pumigil sa atin sa parehong pagtitiwala? Mayroon ngang isang awit na nagsasabi sa kanyang pambungad, "Walk with Mary and you will never stray." Kung nais nating simulan ang taon ng tama at patuloy itong tahakin sa tamang daan, hindi sa dating daan, tamang daan, tingnan natin ang halimbawa ni Jesus sa pagsisimula ng kanyang paglalakbay tungo sa pagpakatao, isang pithayang nagsimula kay Maria. Inilarawan sa ating narinig na ebanghelyo ayon kay San Lucas ang pagdalaw ng mga pastol sa banal na sabsaban. Nakita at naunawaan ng mga tao ang pahayag ng mga anghel at ipinahayag ang dakilang pangyayaring ibinunyag sa kanila ng Diyos. Sa isang iglap, tila biglang naging tanyag na celebrity ang bagong silang na sanggol ni Maria. At ano ang ginawa ng ina sa gitna ng biglang kaguluhang pumapalibot sa kanilang mag-ina. Anong sinasabi ni Apostol San Lucas sa kanyang ebanghelyo? Tinandaan ni Maria ang mga bagay na ito at ito'y kanyang pinagbulay-bulayan. So ito ang unang aral para sa atin ngayong taon. Magnilay-nilay tayo, tumahimik tayo sa pamamagitan ng pagdasal. Yun po ang sinasabi sa pambungad na salita ng ating Kora Paroko na introspection. Hindi lamang po pagtanaw sa labas. Dahil sabi rin po sa isang philosopher, was it Socrates, na an unexamined life is a wasted life. Tumahimik tayo kahit isang oras man lamang bago mag-2024. Dahil wala sa ingay, sa lakasan ng paputok. Dahil after those fireworks exploded, anong ating makikita? Abo. Kahit pa, I stand to be corrected, manyaman yung Noche Buena, ganun pa rin. Gugutumin pa rin tayo paggising natin bukas. Kahit pa bukas or sa isa, anong araw, kumukonsulta tayo ng feng shui or whatsoever, ang mahalaga sa ating pananampalataya, manalangin, tumahimik, at manalig sa Diyos. So, kapatid, kung atin ding tingnan sa ating kapanahunan ngayon, allow me to share this input na aking nababasa na nagsasabi, para sa ating nabibilang sa henerasyon ngayon na hyperactive, tila nakakatatwat at nakakatakot pa nga ang ideya ng pagtigil, sandali, pananahimik, at pagninilay sa ating kalooban at kapaligiran. At tila di matatapos ang mga gawain ay nagiging komportableng dahilan upang hindi huminto, magmasid at makinig sa mahiwaga ngunit mabuting puwersa gumagabay sa takbo sa sansinukob. Bakit? Sa kasalukuyang panahon, mas madaling isuko lamang ang lahat ng ating pagpapasya sa nangaengganyong pag-aalay ng teknolohiya gamit ang naaangkop na data at program o application. Maaari na nating malaman kung ano ang uso, maging ang projection sa darating na mga panahon. Kung may gusto tayong alamin, hindi nating maiwasang umasa na lamang sa makapangyarihang search engine at presto, lilitaw ang bilyong-bilyong impormasyon tungkol sa naisip nating paksa. Ngunit ang pagtuklas sa kahulugan ng ating pag-iral, the meaning of our life, ang ugnayan sa pagitan ng mga pangyayari sa ating buhay, ang pinagbatayan ng kahulugan nito, at ang tugon sa hiningi sa atin nito ay hindi maaring isuko lamang sa computer, sa kamangha-manghang mga kakayahan ng information technology or artificial intelligence. Ang daan at halimbawa ni Maria ang natatanging pamamaraan. Sabi nga, the template, the model, the modem. Bakit? Ano ang ginawa ng ating mahal na ina? Sabi ni Apostol San Lucas, tinandaan ni Maria ang mga bagay na ito at kanyang pinagbulay-bulayan. Lubos at ganap na naroon si Maria sa lahat ng pangyayari at pagkilos ng Diyos, kaya't wala isang aspeto ng bawat pangyayari sa kanyang buhay na isaalang-alang, bagkus lahat ay naisaayos ayon sa dakilang plano ng Diyos simula't simula pa lamang. So si Maria, sa ating pagbigay parangal niya bilang ina ng Anak ng Diyos sa unang araw ng bagong taon, hindi ibig sabihin na we divinize her. Dahil hindi po yan ang tama. Si Maria, siya lang po ang nagluwal ng Anak ng Diyos sa kanyang sinapupunan, na ang Anak ng Diyos ay totoong Diyos at totoong tao. At since si Maria ay ina ni Jesus, siya din po ang tinatawag na ina ng ating Panginoon at Diyos. So alam natin na ang mga nanay, kayo po ang may karanasan sa buhay ng mga sanggol sa inyong sinapupunan. Kayo po ang unang nakahawak o nakaranas sa buhay na ibinigay sa inyo. So, ganun din po sa ating paglalakbay sa taong 2024, of course, sa ating Panginoong Diyos, ba't humingi tayo ng gabay at panalangin ng ating mahal na ina na si Maria. At sa atin din pong paggunita sa unang araw ng taon bilang piyesta ng Motherhood of Our Blessed Mother Mary, ito rin po ay araw ng pandaigdigang panalangin para sa kapayapaan. Si Pope Paul VI, 56 years ago, ay nagdeklara po na yung unang araw ng taon is a World Day of Prayer for Peace. So, ipanalangin din natin na sa pamamagitan ng ating mga gawaing espiritual at ng ating pananampalataya, umiiral ang kapayapaan sa mundo. Dahil kung mananalig lang tayo sa kapangyarihan, gumagamit ng lakas dahil sa mayroong maraming arsenal at gagamitin ng gera, lahat tayo ay matatalo, lahat tayo ay mawawasak dahil lang po sa kapangyarihan ng iba. So, ipanalangin natin ang totoong kapayapaan. Si Saint John the 23rd, sa kanyang libro or exhortation or encyclical ng Pacem in Terris, sabi niya, ang totoong kapayapaan ay nakasalalay sa apat na elemento. Una, katotohanan. Pangalawa, hustisya. Pangatlo, kalayaan. Pang-apat, pag-ibig. So ito po ang pundasyon ng kapayapaan. Pag walang katotohanan, pag umiiral yung fake news or whatsoever na mga hindi tama, walang kapayapaan. Pag walang hustisya dahil umiiral po yung kasakiman ng tao para lang sa pangsarili, walang kapayapaan. Pag yung tao ay walang kalayaan dahil yung mga leaders ay para bang ganid sa kapangyarihan, walang kapayapaan. At higit sa lahat, kung walang pag-ibig ayon sa pag-ibig ng Diyos, na yung pag-ibig ay ipinahayag sa ating paggalang sa kapwa, pagrespeto sa dignidad ng tao, wala rin pong kapayapaan. At sabi ng isang obispo sa kanyang pagnilay-nilay tungkol sa kapayapaan, ang Belen ay pagpapahayag po ng kapayapaan. Dahil ang Belen, di ba? Yun po ang pag-reunify ng tao at ng natura sa Diyos, tulad sa unang paglikha ng Diyos Ama ng sangkatauhan at ng mundo. There was unity and harmony at the beginning. But this unity and harmony were ruined due to sin. Pero nang nagkatawang tau ang Anak ng Diyos, sa pagsilang niya sa Belen, ang Belen ay pagpapahayag po ng unity at harmony at higit sa lahat, pagpapahayag ng kapayapaan. Kung ating tingnan, ang nature sa Belen ay nagpapahayag ng paggalang ng Anak ng Diyos. Ang mga pastol na simpleng tao ay kumikilala ni Jesus bilang Anak ng Diyos. Ang totoong pantas ay kumikilala na mas mataas pa sa kanila ang sanggol dahil siya ang liwanag, siya ang karunungan, siya ang talagang wisdom of God. So kung ating tingnan, bakit among walang kapayapaan? Sa aking pagtanaw, dahil wala doon yung ibang characters sa Bagong Tipan. And who are they? Wala si Herod. Of course, dahil si Herod among, ayaw niya yung taong papalit sa kanya. Sabi nga ni Emperor Augustus, sa kapanahunan ni Herod, mas safe daw po yung babi dahil hindi papatayin ni Herod dahil takot siya dahil marumi. Pero yung kanyang mga anak, kung sino ang mag-ano na papalit sa kanya bilang hari, pinapatay ni Herodes. So, sa ating kapanahon ngayon, daming nagpakaherod-herod. Ayaw bumaba sa kapangyarihan, sakim. At kung atin ing tingnan sa Belen, minsan hinahanap ko, ba't wala doon yung mga established people during the time of our Lord? And who were they? The Pharisees, the scribes, and the Sadducees. Ito sila, hindi sila totoong pantas. Yes, alam nila yung kautusan ng Diyos, but sila po ay nagkukunwari lamang. Pero yung mga totoong pantas, the wise, true wise men, sila ay nagpakumbaba. So kapatid, let's pray for peace at hiramin natin yung panalangin ni Saint Francis of Assisi na sabi ni Saint Francis, "Lord, make me an instrument of thy peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, thy pardon, Lord. Where there is doubt, let there be faith. O Lord, make me an instrument of thy peace. Where there is despair, let me bring hope. Where there is darkness, let there be light. Where there is sadness, let there be joy." And the prayer of Saint Francis went on as he said, "O divine Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love." So, sa ating pagpatuloy sa banal na misang ito, sa ating pagbigay galang sa ating mahal na ina, let this prayer be our own, na mayroong panalangin na nagsasabi, "Dearest Mother Mary, you love your divine Son with a perfect love. Your heart burned with unquenchable fire of motherly charity. Come, be my mother, and care for me as you care for your son. May I also love you with the love Jesus had for you and with the love he lavishes you upon you in heaven. Mother Mary, Mother of God, pray for us. Lord Jesus, we trust in you. Amen. Happy New Year. Gising pa ba kayo? Baka natulog na. Magsitayo. Manalangin tamu king Ibpa, iting bayung banua, gawan na katang metung a bayung balayan. Mananasan ing Indu ning Dios, saupan na katamu king kekatang pamanalangin. Ing pakibat king balang kedunan da, Ginu, panuanan mu ke ngan. Itang ampu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing dakal nang masampat a pinandit ning banuang iti, para king dakal a kayapan lub at kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mitmung tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king mitmung tagumpe pamamayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talapagobra. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu, at lugal para karing kekatang anak. Para king dakal a kagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti. Para king alang sagkul a pamaglakbe. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayung bage at metung a diwa ning leguan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung kawangis nang Maria, mapakumbaba at masuyu. Para karing indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilan man e mika anak. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili, para karing sundalus at talapamayapa, para karing pamuntuk at talasuyu, para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. O malugud a Dios, katmuan me ing banuang iti king kekang lugud at ganaka. Ibuklat me ing paintungul kekami, ban ayarapan mi yang alang takut, mitmung tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Iti adua mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug mung Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun, ing umpisan ning kekaming kaligtasan, kaniting kapiestan nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu. Ya a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing kaya king adua nang susun-susun a kalam, mitmu yang kapagmumulalan king kayang pangaindung birhen, at mitmung tula king pamibait na king mengabus. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yampang ding karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu, manggaman king alang angga. Miyugnu sana ing sawala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at layun ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu ing pabanalan mu sa deting ain king aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para keka at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Magbuku kami nang pagamu mu, king ikami ngan sanang misulusu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, ban miganap ya king lugud kambe ning kekaming Papang Francisco, at ding kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing katawan nang subling mie, at ing sablang miangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan bang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian kayabe ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipapintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipapintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian. Ikang bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni, mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Nobis pacem. Dona Dona nobis, nobis pacem. Dona nobis, nobis pacem. Nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Maria, in nostris orbibus, tu es stella caelorum, lux tua non habet finis, tu mater alma et carissima. Kahit alon man ng pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Niunus ng pighati at kadiliman ng gabi. Maria, in nostris orbibus, Siklaud tamu pu para king panalangin king tatak ning mabie a Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mipnung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan, babalut ne ing katawan ku at kaladua, manggaman kapilan. Duru ku kung mipnung pakumbabang kapasalamatan at darawan ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panwalu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapamasubling tatak at pangaku ku, ing bie ku pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa. Ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Darawan ku keka ing katawan, daya, kaladua, at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak. King pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampon para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Lukluk tamu pu para kareng kapabaluan. Mumunang kapabaluan, ding pung makatuki yapin la ring tuntunan da ring misa para pu bukas, January 1, 2024. Alas 6 ning abak, Misang Kapampangan. Alas 7:30 ning abak, Misang Kapampangan. Alas 9 ning abak, English Mass. Alas 11 ning abak, binyag. Agkatan da kayu ngan pung tumagun at salubungan ing bayung banua king kapamilatan ning pamagpasalamat king Dios. Kaduang kapabaluan, ing kapanaun ning Kapaskuan metung yang panaus ban mikakalugud kapamilatan ning pamasanmetung ampon pamamie. Ngeni, ume tayang tanggapan ing bayung banua, lalapit kami pu para king metung a second collection. Ing pung kekatamung second collection, makaparikil ya para karing mialiwang proyektu at karing daratang a kapagmasusyan king kekatamu pung parokya. King uli na pu ning kekayung saup, ing kekatamu pung parokya misadsad ya. Mananu na sanang ing Nuan a Virgen Maria, bendisyunan na katamu kambe ning Niño Jesus. Dakal pung salamat. Katlung kapabaluan, ngeni pu, agkatan da kayung panalben taya deng video highlights ning Pasku 2023. Kabang atilu karin Belen, miras ing aldo ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing anak nang lalaking pangane. Binalut ne karing lampin at kinira ne king lalabangan. Ing anghel ngana karela, "E ko tatakut, pablasang atiu ku keti. Pagdala da kayung balita a makibie maragul a tula karing sablang tau." The greatest unity ya pin ing Dios. Mibait ya king Bethlehem ning Juda, king kapamilatan na ning Nuan a Virgen Maria. Kaniting kabengian, mibait ya at mikatawang tau ing Ginu tamung Jesucristo. Ang pagsilang ng Diyos ay tunay na pagsilang ng pag-asa. Ang sarili ay ihanda sa kanyang pagdating. Pagkat siya ang magsasalba sa sangkatauhang nananalig. Halina't ialay ang awit ng paghahanda, habang gabay ng kalangitan ang pusong puno ng tuwa. Sa munting sabsaban, kung saan pag-ibig ay wagas, ang pagsilang ng Diyos ay tunay na pagsilang ng pag-asa. Halina't ialay ang awit ng paghahanda, habang gabay ng kalangitan ang pusong puno ng tuwa. Sa munting sabsaban, kung saan pag-ibig ay wagas, ang pagsilang ng Diyos ay tunay. Ang pagsilang ng Diyos ay tunay. Ang pagsilang ng Diyos ay tunay na pagsilang ng pag-asa. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, iyatad na ke sana king kaligtasan, iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Salve Regina. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayan mi kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Happy New Year kekayu. Happy New Year. Check. Test mic, hello, sound.